Saudara-saudara, OPK buku yang berisi gambar to udah ada ke adab mana. Kalau udah siap, cepat mana mulai. Ingat, gak mana nongar musik, baliklah buku nang bergambar to ke alaman tadi. Dah, bukalah sambil mele gambar. Gambar nang pertama, embun mencipta. Pada mulanya, inyuk mensia, bintang, laut, put kayu, matahari, man laba-laba nang lainnya. Keadaan potak nyijip, man na tuntululu. Pada waktu dulu nang ada hanya Allah. Nang ada kak dunia to diciptanya, misalnya matahari, bulat, langit, man bumi. Gambar nang kedua, Allah berposat. Buku nang digambar kak dito disebut Alkitab. Kabar nang kami baik to semuanya dialap tang ka Alkitab. Melalui Alkitab Allah ngomong kak mana? Alkitab jelas tentang Allah man perintah-perintahnya. Allah sangat kasih kak manusia. Alkitab nonyok poti caranya supaya manusia dapat selamat menlepas tang ka hukuman dosa. Gambar nang ketiga, mencipta. Allah mencipta segala macam put kayu, borok, ikat, man binatang. Semua nang diciptanya baik sekali. Allah juga mencipta manusia. Allah ngangkat manusia menjadi penguasa ke semua nang diciptanya. Allah mau supaya semua ciptaannya hidup rukun. Gambar nang keempat, Adam man Hawa. Laki-laki nang pertama di doma Adam, man betina nang pertama di doma Hawa. Adam man Hawa hidup bahagia kak sutai kabon nang berdoma Taman Eden. Allah ngomong kak sida, buah tang semua put kayu dalam kabon to boleh kita makan. Kecuali buah tang put kayu nang sutai to, usah. Kalau iko ngelanggar posat to, iko akan dihukum. Tapi setan atak nipu Adam man Hawa. Lalu Adam man Hawa makat buah nang dikata to. Adam man Hawa langgar posat Allah. Dak sida berbuat dosa, sehingga Allah ngukum dak sida. Adam man Hawa diusir tentang Taman Eden. Tapi Allah masih tetap kasih kak sida. Allah berjanji akan mori siko juru selamat nang dapat ngapus dosa dak sida. Gambar nang kelima, Kain man Habel. Adam man Hawa dah labuh kak dalam dosa. Semua manusia keturunan Adam man Hawa dah labuh kak dalam dosa. Urak nang mijik kayu pemangkong to berdoma Kain. Kain adalah anak Adam. Kain banci kak Habel odeknya. Kain mangkong Habel sampai mati. Kain berbuat dosa. Saudara man aku juga pernah berbuat dosa. Cuma mana ingat ngakonya. Mana sering ndabol, berjudi, gagap, nyembah dibata, man perbuat ijet lainnya. Tuhan nak senang kak dosa. Gambar nang keenam, perahu Nuh. Manusia keturunan Adam makin lama makin ijet, hingga Allah akan ngukum dak sida. Banjir masyarakat atak sebagai hukuman tangka Allah.
tapi masih ada urak nang percaya ke Allah. Doma urak ia adalah Nuh. Allah nyuruh Nuh muat perahu besar. Udah perahu ia selesai, Nuh man keluarganya tamak ke dalam perahu ia. Nuh gak ngajak urak lain tamak ke dalam perahu. Tapi tak sida nak percaya kalau Allah akan ngukum tak sida. Gambar yang ketujuh. Banjir. Udah Nuh man keluarganya tamak ke dalam perahu, Allah ngunci pintu perahu ya. Hujan deras turut hingga terjadi banjir besar. Semuanya lolap oleh air. Urak banyak mau dak nunak Nuh naik ke dalam perahu. Tapi ojo, sebab Allah dah ngunci pintu perahu ya. Semua orang yang ada kat luar perahu ya mati, karena tak sida nak percaya ke Allah. Nuh man keluarganya selamat, karena Nuh patuh ke Allah. Gambar yang ke-8. Abraham, Sarah, man Ishak. Abraham adalah salah siko keturunan Nuh. Abraham percaya ke Allah. Allah berjanji ke Abraham man Sarah bininya nang mandolnya, bahwa tak sida akan dapat anak. Udah tak sida tua, barulah Abraham man Sarah dapat siko anak laki-laki. Anak ia diberi doma Ishak. Allah berjanji bahwa melalui keturunan Ishak akan atak siko juru selamat nang dapat ngapus dosa manusia, dosa saudara man dosa aku uga. Gambar yang ke-9. Musa man perintah Allah. Musa adalah siko keturunan Abraham man Ishak. Musa percaya ke Allah. Allah nyuruh Musa naik ke atas mongo. Kak dinun Allah mori perintah-perintahnya ke Musa. Kak gambar nang to mana mele Musa turut tentang kak mongo mae perintah Allah. Allah nyuruh Musa nyampai perintah-perintahnya ke urak banyak. Allah mau supaya semua urak patuh ke perintahnya ya. Gambar yang ke-10. 10 perintah Allah. Beberapa dari perintah Allah yang diberi melalui Musa digambar kak dito. Gambar kak kiba atas. Usah nyembah patung atau laba lain. Gambar kak tengah atas. Dalam seminggu 6 hari manak bekerja. Hari yang ke-7 adalah hari nganos. Man hari ya nak diri sembayang kak Tuhan. Gambar kak kanan atas. Onak-onak harus tonok kak orang tuanya. Gambar kak kiba babah. Usah munuh urak. Gambar kak tengah babah. Usah gagap. Usah ingin kak betina lain selain bini ko kediri. Gambar kak kanan babah. Usah mencuri. Usah ingin laba urak lain. Gambar yang ke-11. Korban ngapus dosa. Waktu zaman Abraham man Musa, kalau urak berbuat dosa, Allah nyuruh inya nyemboleh domba. Urak ia ngorban domba sebab inya ngosal dosanya. Dah to mana na perlu ugi nyemboleh domba atau binatang nang lain sebagai tanda ngapus dosa. Allah dah menjelma menjadi manusia, yaitu Yesus.
man inya dah mati nak ngganti hukuman dosa mana. Inya dipelasah, dipaku, bahkan sampai dibunuh. Tapi waktu hari nang ketiga, inya hidup ugi. Seharusnya manaklah nang harus nanggung hukuman to, karena manak dah banyak berdosa. Tapi karena sangat besar kasih Allah kak manak, sehingga hukuman to dialapnya, man ditimpanya kak inya sendiri. Supaya manak nang percaya kak inya nak binasa, tapi dapat hidup nang kekal. Kalau manak ngaku dosa manak, man percaya kak Yesus, maka semua dosa manak akan diampuni olehnya. Gambar nang ke-12. Malaikat man Maria. Ketoklah caranya Tuhan Yesus atak ke dunia. Inya genap janji Allah ke Adam man Hawa. Yesuslah juru selamat nang dapat ngapus dosa manusia. Ada siko betina nang bedoma Maria. Inya masih darah. Embun pernah tidur man laki-laki. Inya udah bertunangan man siko laki-laki nang bedoma Yusuf. Pas waktu Aria, malaikat Allah atak kak Maria. Malaikat ia ngomong, Allah Roh Kudus akan muat iko ngandung siko onak laki-laki. Onak ia harus iko beri doma Yesus. Yesuslah nang dapat nyelamat manusia tangka dosa. Malaikat ia uga modah halto kak Yusuf tunangan Maria dalam mimpi. Yusuf nak tidur sute man Maria sampai Yesus lahir. Gambar nang ke-13. Kelahiran Tuhan Yesus. Kira-kira 9 bulan udah ya. Pada waktu malam Maria lahir siko onak laki-laki. Pada malam ia uga malaikat Allah atak kak kelompok gembala nang tengah menjaga kambing domba dak sida. Malaikat ia ngomong, pada malam to juru selamat nang dijanji Allah udah lahir. Domanya Yesus. Yesuslah nang dapat ngapus semua dosa iko. Lalu gembala-gembala ya berjalan ngau Yesus nak nyembahnya. Gambar nang ke-14. Yesus kia manusia biasa. Yesus tumbuh besar kia onak biasa. Dalam gambar sebelah kiba dapat manak mele waktu Yesus berumur 12 tahun. Inya dapat ngajar tentang Allah ke ahli-ahli agama. Yesus tahu semuanya karena inya adalah Allah. Dalam gambar sebelah kanan, manak mele Yesus udah berumur 30 tahun. Tengah ngajar urak banyak. Ada urak nang percaya, man ada nang nak percaya kak Tuhan Yesus. Tapi Allah modah bahwa Yesus adalah Allah kediri. Allah mau supaya manak patuh ke ajaran Tuhan Yesus. Gambar nang ke-15. Berbuat Yesus nang aneh. Allah nang manak percaya to domanya Yesus. Inya sungguh hebat. Yesus sangat berkuasa, lebih berkuasa tentang semua setan atau dukun. Belek gambar kak sekolah kiba. Yesus mampu muat urak buta mele. Belek gambar kak tengah. Yesus mampu hidup urak mati. Belek gambar kak sebelah kanan.
Yesus dapat berjalan ke atas air. Tuhan Yesus adalah Maha Kuasa. Gambar yang ke-16. Yesus di penjara. Yesus selalu berbuat baik man tidak pernah berdosa. Yesus mengajar tentang Allah man inya ingin supaya semua urat patuh ke Allah. Tuhan Yesus nerang ke urat banyak bahwa manusia itu berdosa. Tapi tak sida ginti lalu nakap Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dipelasah, dilujah, man ngejek. Tuhan Yesus nak melawan. Apa sebabnya? Sebab Tuhan Yesus rela sengsara jatuh. Maksud nak nanggung hukuman dosa manak manusia. Gambar yang ke-17. Yesus disalib. Tuhan Yesus nak hanya di penjara. Tuhan Yesus dipaku ke kayu berpalak atau disalib. Tapi Allah mudah bahwa kematian Tuhan Yesus itu adalah korban karena dosa manak. Tuhan Yesus nanggung hukuman dosa saudara, man dosa aku, sampai inya mati. Kalau manak ngaku dosa manak, man percaya ke Tuhan Yesus, manak diselamatnya. Apakah saudara mau percaya man berterima kasih ke Tuhan Yesus nang dah nanggung hukuman dosa saudara? Gambar yang ke-18. Yesus hidup ugi. Udah Tuhan Yesus mati disalib. Bagi-bagi Tuhan Yesus masang tubuh Tuhan Yesus ke dalam sute lubak ke mongo batu. Lalu pintu lubak ia ditutup man batu besar. 3 hari udah ya, Maria man pagi-paginya atak ke pasar ya. Tapi Tuhan Yesus inyum ke dia. Nang ada hanya malaikat. Malaikat yang ngomong, Tuhan Yesus inyup kat dito. Yesus udah hidup ugi. Sampai hari itu, Yesus tetap hidup. Kalau manak berdoa kat inya, Tuhan Yesus tongar doa manak. Man mau berarti hidup manak. Gambar yang ke-19. Thomas. Udah Tuhan Yesus hidup ugi tentang kak mati. Banyak orang mele inya man ngomong man inya. Salah siko muridnya nang bernama Thomas inyum waktu Tuhan Yesus ada. Sehingga inya na percaya kalau Tuhan Yesus dah hidup ugi. Lalu Thomas ngomong, Mbun aku mele luka okas paku kak jarinya. Aku nak percaya kalau inya dah hidup ugi. Lalu Tuhan Yesus atak kat Thomas man nyorah okas lukanya. Thomas percaya kalau Yesus udah hidup ugi. Karena inya udah mele. Tapi Tuhan Yesus mau supaya manak percaya kat inya. Walaupun manak mbun mele inya man mata manak kediri. Gambar yang ke-20. Yesus naik ke surga. 40 hari udah Tuhan Yesus hidup ugi. Inya ngajak murid-muridnya ke sute mongo. Yesus ngomong, "To aku mau naik ke surga. Udah aku berjalan, iko harus moda tentang aku ke semua urat. Modalah bahwa aku pernah disalib
nak nanggung hukuman dosa tak sida. Man semua urak nang percaya ke aku, dosanya dihapus. Kola inya boleh tinggal man aku ke surga. Lalu murid-muridnya melek Tuhan Yesus terangkat ke surga. Lalu dua malaikat atap man ngomong ke murid-murid Tuhan Yesus. Ada harinya kola Tuhan Yesus atap ugi. Tuhan Yesus akan mengangkat semua orang nang percaya ke inya ulak ke surga. Maukah saudara percaya ke Tuhan Yesus supaya kola dapat ke surga? Gambar nangka 21. Salib. Salib mengingat mana kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus nak berdosa. Walaupun inya rela dipejora man mati di salib. Nak nanggung hukuman dosa mana. Dosa saudara man dosa aku. Udah mati, Tuhan Yesus hidup ugi man tinggal ke surga. To inya selalu bersedia nolong orang nang percaya ke inya. Kalau mana ngaku dosa mana man percaya ke Tuhan Yesus, maka dosa mana dihapusnya. Kola mana boleh tinggal man Allah ke surga. Gambar 22. Dua jalan. Tuhan Yesus modah bahwa ada dua jalan. Jalan nang besar dan jalan nang dumu. Semua orang dari lahir udah ada ke jalan nang besar. Jalan nang besar to nuju hukuman dalam api nang ojo dipadam. Kalau orang percaya ke Tuhan Yesus man patuh ke perintahnya, inya berpindah tentang ke jalan nang besar ke jalan nang dumu. Jalan nang dumu nuju hidup man Allah ke surga. Maukah saudara percaya ke Tuhan Yesus man berjalan ke jalan nang dumu? Kalau saudara mau, podahlah ke Tuhan Yesus gitu. Tuhan Yesus, aku ngaku bahwa aku berdosa. Aku percaya bahwa Tuhan Yesus mati di salib nak nanggung hukuman dosa-dosa aku. Tuhan, ampunlah aku, man ubahlah hidup aku. Aku mau diam sama-sama man Allah. Terima kasih Yesus. Amin. Kalau saudara sungguh-sungguh ngomong ke Tuhan Yesus, inya menjadi saudara anak Allah. Man Allah jadi bapa saudara. Gambar nang ke-23. Anak Allah. Kalau mana percaya bahwa Tuhan Yesus mati nak nanggung hukuman dosa mana, maka mana diampuni. Tuhan Yesus ngubah hidup mana menjadi lebih baik. Urat nang dah ngalam hal to, nang sebenarnya disebut urat nang dah percaya. Inya bisa nyoro Allah ya Bapa. Man inya disebut anak Allah. Allah kasih semua urat, tentang ke semua macam suku, man semua macam bangsa. Dalam gambar to dapat manak mele Tuhan Yesus tengah menerima semua urat nang percaya ke inya. Allah mau kalau saudara man aku juga percaya ke Tuhan Yesus man menjadi anak Allah. Gambar nang ke-24. Yesus man Nikodemus. Dalam gambar to mana mele Tuhan Yesus tengah ngomong-ngomong man siko guru agama nang berdoma Nikodemus. Tuhan Yesus nerang bahwa semua urat nak dapat tamak ke surga
harus dibersih jiwanya. Hanya Roh Kudus nang dapat mereseh jiwa manusia. Mana kediri ojo meresehnya. Sebab mana dah berbuat dosa. Kalau mana ngaku berdosa, man percaya bahwa Yesus lah nang dapat ngapus dosa mana, maka Roh Kudus akan mereseh jiwa mana. Lalu Nikodemus ngaku dosanya, man percaya bahwa Yesus lah juru selamat nang dapat ngapus dosanya. Tapi peti man saudara, gambar nang ke-25. Roh Kudus atap. Waktu Tuhan Yesus ada kat dunia to, Inya berjanji akan ngirim penolong kat murid-muridnya. Udah Tuhan Yesus pulang kat surga, murid-muridnya berkumpul man berdoa bersama. Tiba-tiba Roh Kudus turut man diam dak sida. Inya murid dak sida kuasa nak muan open nang Tuhan Yesus perintah. Roh Kudus diam setiap urat nang nyerah diri kat Tuhan Yesus. Roh Kudus adalah penolong man penghibur dak sida. Roh Kudus nolong dak sida nak ngerti perintah Allah. Inya nolong dak sida nak muat hal-hal nang nyenang Allah. Urak nang dah percaya nak usah penolong nang lain. Roh Kudus rindu nolong urak nang dah percaya, tapi hanya nak muat hal-hal nang nyenang Allah. Gambar nang ke-26. Berjalan kat dalam terang. Urak nang nak percaya kat Tuhan Yesus sama man urak nang berjalan kat dalam kotak. Bab inyup lampu. Dak sida cacok sasat man labuh. Dak sida perlu siko nang dapat nonyok jalan nang bonang man nang salah. Urak nang dah percaya kat Tuhan Yesus sama man urak nang berjalan kat dalam terang. Roh Kudus adalah penonyok jalan to. Inya mau nolong mana? Roh Kudus nerang jalan mana man perintah Allah. Gambar nang ke-27. Patuh ke perintah Allah. Urat nang dah percaya adalah umpu Tuhan Yesus. Oleh kerana itu, hidupnya harus nenang oti Tuhan. Dinya harus patuh ke perintah Tuhan Yesus man setia dalam sembahyang. Alkitab mudah bahwa urat nang dah percaya nak boleh menggagap, berkelahi, mencuri, nyembah jebata atau roh urat mati. Dinya harus bergaul nang baik kat semua urat. Gambar nang ke-28. Keluarga urat nang dah percaya. Keluarga urat nang dah percaya harus hidup nurut perintah Tuhan. Loki nang dah percaya ngasih bininya. Man ga bini nang dah percaya ngehormat lokinya. Loki bini harus saling nulung. Dak sida harus ngerawat onak-onak dak sida man baik. Man ngajar tentang Tuhan Yesus kat onak-onaknya. Keluarga nang baik harus berdoa bersama setiap hari. Gambar nang ke-29. Ngasih musuh. Allah nyuruh orang percaya supaya ngasih semua orang termasuk nang berbuat ijat kak inya. Kak gambar sebola kiba, terbelek dua orang nang todinya bermusuh, tapi to udah berbaik ugi. Dalam gambar sebola kanan, mana melek siko orang tengah nolong orang nang berasal dari suku lain, nang memusuh sukunya.
Urak nang dah percaya harus berbuat baik kak semua urak. Man mau ngampun urak nang berbuat salah kak inya. Gambar nang ke-30. Yesuslah Tuhan nang berkuasa. Dalam gambar to dapat manak mele dua urak nang tengah nunu patung jiman man laba-laba keramat. Urak nang dah nerima Tuhan Yesus nak boleh nyembah ataupun minta tolong kat dukun, patung, jimat, laba keramat ataupun roh urak mati. Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa tentang kat semua nang ada. Jadi kalau saudara sakit atau goli, usah minta tolong kat dukun, patung, jimat atau roh urak mati. Mintalah tolong kat Tuhan Yesus. Berdoalah kat inya, podah open nang iko perlu. Tuhan Yesus sangat kasih kat saudara. Tuhan Yesus nongar doa saudara, man selalu bersedia nak nulung saudara. Gambar nang ke-31. Ngusir setan. Dalam gambar to manak melek siko urak nang ditama setan. Semua tali menerantai diputusnya. Karena setan nang ada kat dalamnya sangat kuat. Tuhan Yesus ngusir setan nang tama kat urak ia. Urak ia jadi baik. Setan terpaksa keluar tangkap urak ia. Karena Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa tangkap semua setan. Setan-setan goli kat Tuhan Yesus. Usah nyembah setan. Kalau saudara dikacau setan, usah minta tolong kat dukun. Mintalah tolong kat Allah kat dalam doa Tuhan Yesus. Tuhan Yesus akan ngusir setan-setan ya. Gambar nang ke-32. Nuna Tuhan Yesus. Iblis atau setan adalah musuh Tuhan Yesus. Man musuh urak-urak nang dah percaya. Iblis atau setan mau supaya urak nang dah percaya engkah mikir banyak duit pakai man laba-laba lain. Iblis mau supaya urak nang dah percaya lupa ke Allah. Tapi urak nang dah percaya seharusnya taat man setia ke Allah. Urak nang dah percaya ingat sampai berhutang. Inya engkah ingat janji Tuhan. Itu semua nang diperlunya akan disiap oleh Tuhan Yesus. Gambar nang ke-33. Apabila orang nang dah percaya berdosa ugi. Dalam gambar to manak melek siko onak laki-laki nang dah banyak berbuat dosa. Inya ngamor duit nang didapat tentang ka omaknya. Inya anggagap berjudi man berpoya-poya semau otinya. Udah duitnya habis, man pagi-paginya ninggal inya ngosal. Inya atak ka omanya ugi, man minta ampun. Karena omanya kasih ke inya diampun man diterima ugi. Kalau mana berbuat dosa, mana uga harus ngosal. Bertobat, man ngako dosa mana ke Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ngasih mana? Tuhan Yesus pasti ngampun dosa mana. Bosat Tuhan berjanji. Kalau mana ngaku dosa mana, maka inya adalah setia man adil. Sehingga ia akan ngampun semua dosa mana, man nyuci mana tentang semua perbuat nang ijet.
Gambar nang ke-34. Penyakit. Semua orang, baik nang dah percaya maupun nang embun percaya, dapat sakit. Dalam gambar tu dapat manak melek dorak nang tongah tebarik sakit. Urak dapat sakit kerana inya makat laba pakat nang nak baik. Kerana makat air nang combe. Man kerana nak melihara tubuhnya. Urak juga dapat menjadi sakit kerana kena seher. Man kerana ditamak setat. Kalau seorang nang dah percaya sakit, apa nang harus dibuatnya? Berdoalah ke Tuhan Yesus. Tuhan Yesus tentu nongar doa saudara. Tuhan Yesus berkuasa nak menyembuh segala macam penyakit. Kalau ada dokter atau rumah sakit, boleh juga berobat kat dinun. Tuhan Yesus juga dapat makai obat-obat nak nyembuh orang sakit. Tapi usah berjalan kat dukun. Mintalah bertolong kat Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih berkuasa tentang kat semua dukun man roh-roh jahat. Gambar nang ke-35. Mati. Kalau seorang nang dah percaya kat Tuhan Yesus mati, tubuhnya dipasang, tapi jiwanya akan kat surga, sebab dosanya dah dihapus oleh Tuhan Yesus. Kalau seorang nang pun percaya kat Tuhan Yesus mati, tubuhnya dipasang, tapi jiwanya akan dihukum kat dalam api, karena masih berdosa. Berarti kalau saudara mati, apakah jiwa saudara dan dibersih tentang kat semua dosa supaya dapat kat surga? Gambar nang ke-36. Tubuh Tuhan Yesus. Semua anggota tentang tubuh mana mempunyai tugas masing-masing. Misalnya, mata nak melek, mulut nak ngomong, man telinga nak nongak. Kalau salah satu anggota tubuh sakit, seluruh tubuh akan terasa sakit. Allah modah bahwa semua orang nang dah percaya, dia anggota-anggota tentang tubuh. Man Tuhan Yesus adalah olo tentang tubuh tu. Semua orang nang dah percaya mempunyai tugas nang nak sama. Misalnya, berkhotbah, ngajar perintah Allah, nyanyi, nulung orang, man lain-lain. Semua orang nang dah percaya adalah saksi tentang Tuhan Yesus. Semua orang nang dah percaya harus saling ngasih, man saling menolong. Gambar nang ke-37. Berkumpul bersama. Allah merintah supaya setiap minggu mana nyedia cari nak Tuhan. Semua orang nang dah percaya berkumpul nak sembahyang, berdoa, man bernyanyi, muji Allah bersama-sama. Salah seorang nang sungguh-sungguh percaya dapat ngajar tentang perintah Allah. Orang nang dah percaya harus memperingat hari mati man bangkit Tuhan Yesus sampai inya atak uji. Gambar nang ke-38. Tuhan Yesus akan atak uji. Tuhan Yesus tonya ada kat surga. Tapi ada waktu hari nyekola, inya akan atak uji kat dunia tu. Apabila inya atak, semua orang nang dah percaya akan diangkat kat surga. Tapi bagi orang nang bun percaya kat Tuhan Yesus, akan ditinggal man dihukum kat dalam api. Dah siapkah saudara apabila Tuhan Yesus atak tonya?
Gambar nang ke-39. Tentang putnya mana ngarap buah. Cabak nang kena berbuah akan ditotak man dipungkut. Tuhan Yesus ngumpama inya dia put kayu. Man orak-orak nang percaya ka inya dia cabak-cabaknya. Tentang orak nang dah percaya, Tuhan Yesus ngarap buah-buah nang baik. Nang dimaksud dengan buah-buah itu adalah kasih, senang, hidup baik, bersedia nak nulung, jujur, man hidup bersih. Buah-buah itu akan timbul dalam hidup orang-orang nang dah percaya oleh kuasa Roh Kudus. Hidup orang nang dah percaya kat Tuhan Yesus harus lebih baik tentang kak dulunya. Gambar nang ke-40. Modah ke orang lain. Percayakah saudara kat Tuhan Yesus? Kalau saudara benar-benar percaya, bodahlah kat keluarga iko bahwa Yesus sangat baik. Bodahlah kat pagi-pagi iko bahwa Yesus kasih dak sida uga. Bodahlah bahwa oti iko tenang man na ugi goli kat setan man antu. Tuhan Yesus dah nyedia badah kat sorga bagi saudara nang benar-benar percaya. Bodahlah kat semua orang bahwa ada badah kat sorga bagi belinya nang mau percaya kat Yesus. Sebaliknya, ada badah hukuman bagi dasida nang nolak Tuhan Yesus. Bodahlah bahwa Yesus mau lepas semua orang agar nak dihukum kat neraka. Maukah saudara bersaksi nak Yesus? Pikirlah hal tu baik-baik, man alaplah keputusan nang pas. Onak-onak dumuk Tuhan sayang, onak-onak besar Tuhan sayang, nang bujak menang darah Tuhan sayang, ino oma ape toyong Tuhan sayang, semua Tuhan sayang.